Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai hmâo tơm ƀiă mơnit mông, dua ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi mơtă mơtăn. Lĕ dơ̆ng hăng ană tring ƀuôn sang Dega ta lĕ, kiăng thâo pơñen ƀuh pơklă. Yua anŭn thâo pơñen ƀuh pơklă lĕ ră anai ta ƀuh lu yơh ană ƀuôn sang Dega ta dŏ čang rơmang dêh. Yua kơ bruă mơ̆ng tơlơi hơdip. Tui ih ƀuh ră anai, tui ih pơmĭn lăng yua Yuan yua phương hướng, kơ tơlơi chiến thuật ană ƀuôn sang Dega ta lĕ. Yuan anai ñu hmâo dŏ sui mơ̆ng ta. Ih pơmĭn lĕ ih ruă ruê lĕ dêh, ană ƀuôn sang ta thâo. Tơlơi Yuan hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, yua mơ̆ng đưm đă đă hlâo ñu dŏ sui. Mơ̆ng anŭn ñu trŭn anŭn pơ ta anŭn. Ĕp ta lĕ ta ƀu čeng kơ ñu anŭn. Ƀu hmâo čreh pĕ ta hmâo mă krư̆ Yuan thơ. Dah lĕ Yuan ñu ngă hmam dih ta čreh ta hyu thu thơ. Hyu phak thơ. Ƀu hmâo, čreh ta anŭn. Tơlơi hơdip čreh ta anŭn čang hơdip tự do. Hơdip anŭn hlơi ngă brơi ƀơ̆ng huă lĕ hlơi hmâo hlơi ƀơ̆ng. Tơdah hlơi hmâo lơbih lơbih lĕ thâo gum djru gum gôp. Anŭn, phe brơi pô anai, phe pô adih. Kâo ƀuh mơ̆ mơ̆ng đưm đă đă hlâo đa ƀing ơi kâo yua anŭn, ơi kâo djai lĕ mă jơ̆n. Kơ đơ kơ yua tring kâo anŭn kâo tam thơ anai anŭn kơ kâo lĕ mă jơ̆n anŭn ñu thâo yơh hĭ. Tơdah ƀing pơ Mi dih ăt sĕ mơ̆. Tơdah lĕ ñu kâo lĕ mă jơ̆n ñu thâo soh yơh. Anŭn ñu kal. Kơ mơnuih kơ rin, tơdah mơ̆ tơnap. Samơ̆ sang anŏ, yua tơlơi yua mơi anŭn mĕ ma anŭn kơ mơ̆ mơti kơ ta anŭn kơ anŭn ngă kông čreh pĕ ta đưm đôh kơ thung ih, ta brơi, đah peo ih. Anŭn kơ tĭ mơti tăm hrăm lĕ. Anŭn tơtlam gui wĭt peo mơti anŭn dêh. Čreh ta đưm đôh. Tơlơi phiăn ta. Tơlơi phiăn ta. Tơm tui yua Yuan anai anŭn tơlơi yua đưm đă đă hlâo ñu trŭn anŭn pơ ta anŭn. Ĕp lŏ trŭn anŭn ñu. Ñu phă keo ta anŭn keh čreh ta tơmơ̆ thâo yua lĕ. Tơmơ̆ yua lĕ dih. Mih ñu hơi mơ̆ tạo kiểm lâm. Anŭn yơh. Ñu, mih ñu hơi mơ̆ tạo kiểm lâm. Tạo kiểm lâm anai ngă lĕ. Ƀing Yuan ñu mă keo rŭ rŭ, mă mơtâo rŭ rŭ, sĭ lŏn rŭ rŭ, sĭ čuă mơai mơ̆. Tơm ƀu mă ôh Yuan. Tui kơ ƀuh anai dêh pah pah ih. Tui ñu lĕ kiểm lâm anŭn, tui mơ̆ng blung ñu trŭn anŭn, 96 97 anŭn. Gah tring mơi dêh kyâo ih, kơtah kual kơ kual ih. Tui kiểm lâm lĕ ñu nao gơ̆t ñu djă jông, ñu phak phak anŭn blah blah pah anŭn, ñu tăk tuai iam riah. Tơmĭn tuai iam riah ñu mĭn lĕ ñu, ñu mă tuai iam riah anŭn, ƀing dêh rơ dêh, kơ dêh krin, dêh sơbê. Sơbê ñu anŭn. Dêh sơbê ñu trăi trăi, ñu čơ klĕ. Đa ñu mă čơ ñu trăi pơčưh pơčưh anŭn lui brŭ anŭn, mă mă. Anŭn kâo ƀuh lĕ kiểm lâm kơnơ̆ng ñu thâo phă đôč met wa. Hlơi anai hyu dlê, kơ anai yua lŏn čar tơpơngư tơdih, ih ƀuh yơh, Yuan ngă kyâo ta. Tơ ñu trăi ñu djă klĕ ta ƀu lĕ ôh. Pơ trăi anŭn lĕ, trăi pơčưh pơčưh anŭn, ta lĕ. Đa brŭ ih, đa brŭ ih ƀơi anŭn, đa 100 ƀĕ, đa 300 ƀĕ, đa 100 ƀĕ yơh. Ƀĕ ƀai ñu yua anŭn. Hmâo čơ klĕ ta. Pơ anŭn lĕ kiểm lâm ñu wai rưng anŭn kơ. Pơ kiểm lâm anŭn ƀal hăng kyâo đưm kyâo kri kri anŭn ñu, anŭn trăi hăng dêh guai, hăng dêh mŭk dơ̆ng ñu pơkiăng klĕ dơ̆ng đai pơčưh kơ ƀơi anŭn. Anŭn tui kơ ƀuh lĕ ƀu djơ̆ kiểm lâm wai lŏn ala ană ƀuôn sang Dega ôh. Ñu nao prai đôč. Ră anai kar kaĭ mơ̆ anai. Pơ kiểm lâm anŭn wai ră hmua ană ƀuôn sang ta. Kyâo ƀu kyâo. Ƀu kyâo ta. Anŭn wai rưng ñu lĕ. Pin ƀu rưng. Ƀu wai rưng, anai kơ pơprŏng ñu mă abih lĕ. Ñu mă anŭn ƀuh ƀuôn sang ta kơ, pơ kơ pơprŏng ñu mă abih anŭn ƀuôn sang ta đa kơ jah mai. Ƀuôn sang ta mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih tơmơ̆ reh hơdip thâo ƀuôn ƀan sốt khâo, sốt anai dih yua ñu hơi ôh. Anŭn yơh. Tơmơ̆ sĭ lŏn sĭ mơtâo yua ñu hơi ôh. Anăk čreh pĕ ta hơdip pơngă hma anai, tơlơi lĕ puh mơti blang tar ngoai tơlơi anŭn, lui tơnăn, kơ čat dih dơ̆ng, ană keo tơƀeng dơ̆ng, đa ană tơlơi, ană tai pơ, đa anŭn tơlơi kơtong anŭn dih. Kơ čơđang čat dih dơ̆ng. Pơt ñu hơneo hơneo anai ngă. Thâo phak hĭ Jrai ta yơh, mă Jrai ta dơ̆ng, mă phak hĭ Jrai ta dơ̆ng. Anŭn yơh. Anai hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi mơak mơñai. Anai tơmơ̆ tui yơh tơlơi yơh yŏng lĕ anai anŭn. Dŏ tui pơsui mơ̆. Tui tơlơi Yuan dŏ ta ƀai ngă anai ƀu sui yơh, tui kâo mĭn. Kâo ƀuh yơh. Yơh lĕ. Tơlơi ta ƀu dưi ngă Ơi Adai ñu mơ̆ mơ̆, Ơi Adai thâo mơ̆, met wa khŏm duôn ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kơnăk thâo mơ̆, ƀuh mơ̆. Bruă anai lĕ yơh ta tui yơh ta anai. Yua kơ ta čang lĕ yơh, čang kơ mơ̆ tơlơi ngă khŏl čang ta ƀu yơh ta tui duah anai, tui rơkâo anai. Ta tui rơkâo anai čang arăng phat brơi kơđi, čang arăng mơkra brơi, čang mơ̆ tơlơi tơm tơm đơr. Ƀu čang čô sa tô, sa čô ta ôh, čang kơ mơ̆ tơlơi ngă anai. Abih bang ană plơi pla ƀing, plơi pla ta ană lŏn tơpơngư tơdih. Wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu đaŏ. Čang soh yơh, čang ƀing ƀu đaŏ kơ anŭn gơ̆ ƀu thâo ôh. Anŭn tơlơi abih bang hĭ anai, anŭn ană plơi pla ƀôn sang tơ ngă hmam dih, Yuan pơ kiểm lâm pơ hyu mă anai, ñu thâo abih yơh. Hĭ anai anŭn. Anŭn yơh. Wơ̆t ƀing dih ƀu klŏng lĕ ăt mơsĕ mơ̆, ƀing đăm lĕ kơ ƀing đaŏ. Ƀing ƀu đaŏ anŭn ñu hil mơ̆. Ƀu djơ̆ kâo lĕ brơi kơ ơi ƀôn čik anŭn kâo čang lĕ anăn ñu. Ană ƀôn mơi mơ̆ tơm dŏ mơ̆ ƀôn čik. Kơ anai kơ lmô anai, anai lŏn dih anai, lŏng kơ thâo mă hĭ dih kơ mơ̆ phak hĭ kơ. Kơ dih kơ blơi 6 triệu ñu phak hĭ 3 triệu dơ̆ng. Kơ prăk pă kơ mơ̆, kơ prăk pă kơ mơ̆. Mă ƀĭt dih kơ. Pơ anai ƀu lui lal dih. Anai kơ lĕ, anai kơ lĕ. Lĕ ƀing anŭn. Anai ƀing Dak Lak kơ mơ̆ lơ mơi mơ̆ tơm kơ thâo pơblah hai. Lĕ anŭn nă. Pram čê ƀing đaŏ lĕ anŭn. Anŭn yơh. Pơtơ jơ ƀing ta kơ anai mơ̆ đaŏ Ơi Adai lĕ. Čăm ƀing ta kơ đaŏ. Tơdah lĕ ngă kơ ta kơ anŭn lĕ dơ̆ng, lĕ ta dơ̆ng pơrat, lĕ ta dơ̆ng khủng bố. Khủng bố anŭn mă lŏn ala ƀơi Hà Nội chứ anŭn. Tơmâo. Ta dŏ ƀơi lŏn ala ta ngă ta ñu nă phă prai lĕ ƀôn sang ta ngă hma, ngă sang čŏk hĭ sang, tuh hĭ em năm ƀah hlâo e dih. Hĭ lŏn ƀôn sang mơ̆ tơlơi dih. Ngă buh mdê, buh čih mdê, pla hơbuai, buh čih hơbuai, pla kơtar, jah kơtar, pla kơphê, pla boh čroh. Buh jah tơkĕ abih, hlơi phă hlơi prai anŭn. Yua anai nă prŏng nă prai anŭn. Anŭn yơh. Yua anai nă čerai anŭn, tơm lĕ čang tơ Jrai ta. Lĕ ta tơ mơ̆. Đơ ƀing Jrai ƀe ta đang ngă kơnuk Yuan ăt msĕ mơ̆. Mơ̆ tui Yuan, mơ̆ Yuan lĕ buč lĕ buč mơ̆. Mơ̆ Yuan lĕ brih jrao, jrao anŭn. Ƀơi khô mơi dih kơ mdê đa dơ anai, dơ anai, kơ ngă la čơ anŭn. Brih jrao phat huang dih kơ ƀu krô lŏn mdê, kơ čăk dơ ƀôn du mĭ anŭn. Anŭn ung kơ mtao hơi lĕ ung mŏ ñu. Kơ ngă hma čơ kơ mơthek tơ ƀơi mdê, kơ mdê kơ lơbôk, kơ dơ anai kơ mjah anai anŭn mơ̆ kơ buh anai pơhiam yơh. Wơ ñu ƀing ih hăn ñu ƀông hăm tai lah, ƀing ih koi lah teo anai Jrai, anŭn Jrai ta anŭn. Jrai ta ngă ta Jrai ta. Lah, Yuan čô tơ čô mơ̆n tơm, Yuan lĕ brih wĕ, brih mơtam yơh lah. Ih ka, ih ka anŭn mơ̆ng Phú Thiện ñu. Ih ka anai, koi anai, ih koi ƀôn ček. Ih ƀông lĕ, ƀôn ƀông mơ̆ ñu. Ƀôn nông siu, ƀôn ƀông mơ̆ anŭn ih ƀông ka ƀu djơ̆ mơ̆ ƀông lâo. Ih hăn ñu lĕ, ƀôn čar Pơnan. Nao mơ̆n anŭn, dăm ih hăn ñu, ñu mơ̆ đơ bĕ ih hăn. Mơ̆ đơ bĕ. Đơ ƀing anŭn lĕ lui yơh. Ngă kiểm lâm anŭn, pô ƀing ngă kơnuk Yuan công an anai ngă. Mơ̆ lĕ Yuan lĕ nao kăp bĕ, nao kăp mơ̆ nao krê, nao krê mơ̆. Yua mĭ ƀơ̆p anŭn, kơ lĕ nao kơ mĭ ƀơ̆p ƀôn hiu anŭn lah. Nao čet hlâo ung mŏ ñu čang yơh, yua krăp ƀing đaŏ kơ. Ƀing đaŏ kơ jơnum. Pô ñu tha kơ anŭn tơ hiư̆m ñu mĭn ană biă ñu thâo khă hă? Ñu mĭn, ñu čang hơdip anŭn, ñu mĭn hơdip hăng Yuan anai. Thun ƀai rai pă lĕ ñu čang anai. Đu tui Yuan, Yuan pơčang kơ ñu lah. Tơm tơlơi anŭn ta lĕ anai, anai čang brơi jơ̆m tui. Brơi đuaĭ weh. Yuan ƀu djơ̆ phung ta anŭn, ƀu djơ̆ gơ̆p ta Yuan anŭn. Yuan anŭn mơ̆ng Hà Nội dih Yuan anŭn. Yuan kra anŭn nao pơrai ta, nao pơčalah jơ̆ng tơi ta, pơmhañ jơ̆ng pơhil tơdang ta. Brơi ta pơmkĕ tơdang ta, yua khăn đưm lŏp lĕ, ču mrĕ kơ mơ̆. Brơi kơ pơm jruh tơ kơ hơi. Anai anŭn anai. Nao pơnăn plư pơčut jơ̆ng tơi ta, brơi ta hil tơdang ta. Tơdang ta mơ̆ tơlơi đaŏ, ta pơčang hil kơ ñu. Anŭn yơh. Huĭ kơ anăk anai, ta čô anai, tơdang ƀuah jăm ñu. Ñu mlâo kơ bruă anŭn huĭ. Tơlơi anai mơ̆ thơ rĭm tơ jơ̆ng tơi kơ mơi, nao rĭm hrơi rĭm mông. Yơh lah. Brơi abih bang bruă anŭn, Yuan anŭn, tơlơi anai lĕ sẵn sàng lĕ arăng samăng phat kơđi yơh, ƀơi yơh. Ƀu lui yơh. Yua kơ arăng anŭn, ƀu kŏk tĕ tin, yua kơ arăng eo ñu lu wăt ñu ƀuăn krong kĕ arăng leh. Tơm bruă anai anŭn tơlơi hrơi mlam tơlơi thun tơi, thun tơi ta ƀu thâo bruă anŭn, ƀing tơi kơnuk kơna kơ thâo. Samơ̆ ta dŏ tơlơi jơ̆ng lĕ anŭn, dŏ ƀơi Jrai hăng Yuan, ñu mơ̆ dŏ hrăm, kơ lĕ biă lah kơ ƀuh lah. Yơh leh. Tơ anŭn mĭt wa, ih ƀuh leh abih bang bruă tui ta ƀuh anŭn, ană ƀôn sang ta anai mơ̆ tơlơi hơdip ta hĕ. Tui ră anai lĕ, arăng anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp anŭn tơlơi prăp met ur tơlơi anăp anai lĕ, lơ 24 anai. Blan 9 anai, thun 2024. Hmâo ră anai lĕ ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mơ̆, arăng bật đèn xanh brơi ană ƀôn sang ta, rơkâo hăng tơlơi kơ găl. Tơlơi tui kơ ta pô. Anŭn mơ̆ ka ƀu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta ur čar tơpơngư tơdih hŏ, lĕ pơ Mi tơ đôč, tơ ƀôn sang Đêga ta ră anai ƀing ih năm hmư̆ ôh, ƀing ih dŏ pla tơngan arăng, ră anai ƀing ih thâo leh. Mơi mơtă brơi leh, tơ hrơi anai kơ ƀu rơwe mơ̆, brơi kơ arăng. Hă anai lĕ ih ƀuh leh, hă anai đưm đă ră hlâo ñu hil kơ Phrô dŏ pơdlê ñu lĕ. Phrô dŏ pơčư̆, Đêga dŏ pơdlê, pơ čar Mi ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ôh, hă anai Phrô hăng Đêga dŏ mơ̆ gŏ sơi ñăm Yuan leh. Mơ̆ng quán cà phê anai. Mơ̆ng sang sĭ mlĕ ñu anai. Mơ̆ng sang thành phố thị trấn ñu anai. Čăp jang cơ quan ñu. Thậm chí mơ̆ng cơ quan an ninh lĕ hmâo mơ̆ ƀing Đêga dŏ ƀơi anŭn. Ñu tuh mơ̆ng ƀơi ta ƀu thâo ôh. Yua anŭn arăng mơ̆ng anai pơ anăp tui kơ Yuan anai lĕ, kơ ƀuh anai lĕ. Chỉ cần Yuan, pơhiăp Yuan chỉ cần 1 phút đôč, 1 giây đôč arăng ra lệnh anŭn. Ñu pơtuh yơh. Yua kơ hă anai lĕ mơ̆ng atur arăng dưm lơbih leh. Pă atur dưm. Yua mơ̆ dưm pơ ia, dưm pơ čư̆ hmâo. Atâo mơ̆ng pran jua ană ƀôn sang thâo hil susah lu Yuan. Sa čô ngă lĕ ƀu tui. Ka arăng ka ƀu brơi, arăng ka ƀu lĕ ôh ih ngă. Tui phim đường anŭn. Phim đường anŭn. Phim đường anŭn. Mă ka brơi taih ôh anŭn. Mơ̆ng mă lĕ taih wĕ anŭn, ñu ngă anŭn. Mơ̆ng anŭn ka thâo krăn amĭ, thâo krăn ama, thâo krăn ayŏng, thâo krăn adơi, thâo krăn Yuan prŏng, thâo krăn Yuan rin, Yuan prŏng taih abih yơh. Anŭn anai Yuan ră anai brơi bang brơi ayŏng ƀôn sang, brơi tơ ih răng pơñen, ƀuh klă. Năm hmư̆, năm tui, leh năm kiaŏ, năm ngă ta pô ôh. Yua ră anai lĕ mơ̆ng ayăt, mơ̆ng tơ ih lu leh. Grăp hrơi mông kơt tŭ yua ih ƀuh mơ̆ hiăp anai. Mơ̆ mơ̆ tŭ yua ah samơ̆ mơ̆ng lăm anai Yuan rŭng pơmă ayăt lĕ pơhiăp kơ mơi anai. Yua kơt lĕ, mơi ƀuh hlâo leh. Mơi thâo leh. Hmâo kơ mơi pơnăk kơ anai, tơpul rơngiă sa boh sang. Sa boh sang gơ̆ ta dưm hlâo ih thâo, sang Đê drơi, sang Jrai drơi. Kai ñan hlâo yơh. Kiăng kai ñan adring, kiăng adring lĕ ñu hmâo pơmăng, hmâo pơmăng gơ̆ truh pơlăng. Bruă kơ anai pơ kai mơ̆. Hmâo ană ƀôn sang ta mơdah rai tơlơi pơhing. Hmâo kơmơi dŏ tơkah lian anai, hmâo ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih, pơlăm pơdah yơh. Anŭn tơlơi pơtuh anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp hlâo dih ñu truh yơh. Kơ Yuan klin anai mĕt wa. Dua tlâo tơ̆ng, yua sa lăn lăn tŭp ngơ ta, ƀing ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan arăng dŏ. Dŏ wơ̆t pơ čar Hà Nội dih arăng ăt dŏ mŭt anai mơ̆. Djăp djang anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang ta đăm huĭ hyưt ôh. Brơi ƀôn sang ta thâo khăp tơdang ta. Đăm čơlah lui, đăm pơm kĕ, pơm sao tơdang ta ôh. Lir ƀut tơdang ta, đăm pơm kah ană phe djai, kah ană phe phung. Ayŏng adơi ta. Čreh bĕ ta, lŏn ala ta, lŏn hmai ayuh ta, lŏn Yuan anŭn. Yuan anŭn plah mă pơdjai ta, krư̆ ta, čăm piêng ta. Lu lĕ ñu pơdjai ƀing đaŏ. Anai ñu ngă kơ ƀing pơđaŏ ta ih ƀuh yơh. Ƀing pơđaŏ anai, ƀing ngă hma, ƀing đĭ dih, ñu mă abih yơh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n thơ anai ayŏng adơi. Mơi ƀu mơ̆ mơčưm tui ôh. Mơi mơ̆ tui thơ rơneo yơh. Tơm tơlơi mơi thơ rơčeng kơ mơ̆. Tơlơi mơak mơñai kơ ană plơi pla ƀôn sang. Lĕ wơ̆t hlâo mơnơ̆ng kơ mơtâo. Kơ ană reng rơčeng mơ̆ tơlơi rơngai mơ̆ čang mơ̆ tơlơi hơdip mơ̆. Ƀiă sa čăn ană mơnuih ta ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni abih bang mĕt wa, anai hlâo mơjưh mông tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi rơtlê. Anai ñu kơ khăp pap yơh ayŏng adơi ƀôn sang ta kơ sem lăng kơmơi tơlơi anai sui thun jun blan laih. Laih dơ̆ng sĭt nik yơh hmâo ƀing ih ôt lĕ čang hmang wơ̆t kơmơi pô, mơi dŏ anai mơi kiăng tơjal rơngai. Klĕ lŏn čar Dêga ta pô, mơi ƀu kiăng dŏ čar arăng ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ sĭt nik mơi hiăp đa djăp, đa ƀu ka ƀu djăp ôh, rơkâo kơ pap. Lĕ mơi bơni ih kơ sem lăng tơlơi video kơmơi. Rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo tơlơi pơhing Jrai New Free anai. Laih dơ̆ng gơ̆t mơi hiăp ka ƀu tŭ mơnum ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ. Bơni ƀôn sang khăp ih.